Ака уйӑхӗн 10-мӗшӗнче оперӑпа балет театрӗнче черетлӗ балет фестивалӗ уҫӑлать. Кӑҫал унта хальхи хореографие мала кӑлараҫҫӗ. Режиссерсем палӑртнӑ тӑрӑх, шӑпах унта ташӑҫӑсемпе спектакль лартакансем хӑйсен туйӑмӗсене, шухӑшӗсене пур енлӗн кӑтартма пултараҫҫӗ. Фестиваль «Не дай мне уйти» тата «Барокко» спектакльсемпе уҫӑлӗ. Икӗ спектакль пач расна пулнине палӑртаҫҫӗ йӗркелӳҫӗсем. Екатеринбургри танцтеатр 30 ҫул ӗҫлет. Ҫак тапхӑрта пӗр классика спектаклӗ те лартман. Вӗсем илсе килекен Бах балета ылтӑн маска илме тӑратнӑ. «Лабиринты» спектаклӗн премьери шӑпах Шупашкарта пулӗ. Классикӑна килӗштерекенсене те кичем пулмӗ. Программӑра «Жизель», «Лебединое озеро», «Вальпургиева ночь» спектакльсем пулӗҫ. Чӑваш халӑх артисчӗ Татьяна Альпидовская тата Раҫҫей тава тивӗҫлӗ артисчӗ Ольга Серегина вара фестиваль вӑхӑтӗнче хӑйсен пултарулӑх каҫне йӗркелӗҫ. Кӑҫалхипе 25-мӗш хут иртекен ташӑ уявӗ яланхиллех гала-концертпа вӗҫленӗ.